Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabiyina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga bangsa mi, mga pipi atau sa ngaembala-bala darpa. Malagid po si api anda matatagwa darpa. Engo makano na bulos kano si sangaya page tano si sa Facebook ako si sa YouTube. Patataling umanamis kano giya nga ki umbal tano saya. Kaya umbal tano sa page tano, malagid po sa YouTube ako si sa Facebook, si sa social media na ay arab tano ron na paganero na pagnintano ko Allah abalas. Makakuatan no sa guna, makasultan no ko surga. Pamangnin tanong si ko Allah, makawatan tanong si ko marataan niat. Pamangnin tanong si ko Allah, Rabbul Alamin, balasan tanong niya ko may tumala, di tanong manggalbog kamapya, ay kasusuat yan. Kataonak na di pakatarotop sumanusya. Naisa ako na di pakatarotop, naubaat na pangariribatanon, sabab ko kabibisya, madaklagalbog, ay gira ko na di kauna so kapreparado badun pagkasalak di itano makambidyo na bad na pangaribatan na pangninak no to si ikwala arila na da amya kalangan na manusia guk na ba ako mibibilang si iko mala ay elmo o gaid na pangninak si ikwala adin apakako na may to paratiya may to elmo ap kapili yan si iko mga video tano balas ang ano Allah sa madaklamapya taros kano ingo makano balas ang kano Allah sa madaklamapya pangintano ko Allah matimo tano ko surga. Allahumma amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.